e fo ila vale ia yo a wai fa ma honi lava no na lufa le o fai te mai to sui fu o ta tu ora fai o ta to lia mai ne ia fia tu sai mai ta mama fia le o le nganga fa fino yatu sunga te iau au ia pastor i papu mo le fretua ia tiana mai se le palo le nofualo ni ia le rofu me la le tua e ngata foi lea le sunga le foi le tisi au au a mai se foi le te uroa o le ngā au ni ia le tua fa atalo fatu a te inane le pa ia maurunga le au fai ngā runga te tāna runga I lea tāna runga ma lea tāna runga I lea tū ma le tū le ngā runga au au fa whenua i atu ni atu tōu ni nia fia e ngata I lea o se tua whine o se uso ta maa masina o maua mai nei whasalo e whaataro whatu ni nei fiafi maina mai maua tele se hoi manaiti e swafa manmalo Yesu o te whapea tuai ta rofa rau wa saunia na whai pese se vi inga tale na hai tātu la uma nei fiafi Famanu ilona suara
ua le ai se fisota inga ale tangata ma le atua ona uagasana mai leo le tusa Filipi mai ua faamaualalo o ia iā te ia ua avea ma polonga ua avea ma tangata agasana ua iuina maliu o le maliu lea le satau e ui lava ina agasala le tangata ina uagasala le tangata e le tūlafo ina e tātou le tua au uina mai ona pena Yesu Keriso to tasi ina ia le whano se tasi e whātua ia te o le a tātou te tara lo mātou tamai o le langa o le vi inga lava e fo ilea ia te oi whaftai lo alofo lo wanga le lei te tai mai le soi fua lo nu vai ai o le mātou tonu mai le ia fiafi vi ia le oe lo mātou tua alo atu tamai e ai lau whamianga Thio mai lo ngā mpa ia te turuina I mātou le nea fiafi. Ina I whai mātou la mona. Ma whātau ina lo whiringa. Whātua wina I mātou se o le aso e te thio mai ana. Whangia le ono vai ma le leilo se mea whanau atu le mana o. Whai ana loatu ma le mana lo whiringa. Tō sina ai mātou e whai alo whiringa lo alo mātou la mona. I lau suafa malo I su Keriso o ole wala au whaftai toine. Amen. Ole tusi ole a maua mai ai se fe au whaktoa mo I nātou le nei a fiafi. Ole tusi le a Filipi lo na tau kumomua a o lona whai upu e sfumatas iwa anga e sfumatas. Olo I luma screen ai o te mana ole a o whai tau ole a o whai tauina mo tātou. Ola tataro fo le nei ia whaatupu te leina pe alawa lo o tō alofa. Ma le loa me lei a toa ma le whaatau tauma. Ina ia masino ia te o tō mea winga sese. Ina ia mea o tō mai wha maoni. Ma le le tau la ngaina. Pe ao le aso o Keriso. Ia tūtumu o tō I fuora me tōnu. Ma ia Yesu Keriso. Ina ia vi ia ma whaane le ina ai le atua. Tani tonu ole, tusi na ole, a maua mai aisa fe au o tātou le neisi, a fiafi. E tonu ngi vaenga ole, whaani vaenga ole tusi lea. Ole a maua mai ai, se fe au tāua mo tātou, e wha marusi ai tātou, wha tu mawina ai tātou. Te o le aso e fio mai ai tātou tātou. Whai mai o lau te talo. Ia whaatupu te leina, le rofa. Lua, ia I loa le lei, le whina ngaro le atua. Ina e masino ia te o tō mea winga sesi. E wha maoni. Ina ia vi ia ma whaane ne ai le atua. O vaenga I e whao le lau. O le ata o ia I le nei a fiafi. O le tusi le a Filipi, o le tusi le apostolo Paulo. Le tusi ai le kare si e Filipi a whakupui longa. O le tusi o le angama whawhetai le atua. O no ia na amataina ngā luenga Filipi, o ia fo I e whaatotoina. Lua, ua tusi e whawhetai ai. Ona o le alofa, ma le anga le lei o le kare sia le iapau. Tusi ai e whawhetai ai mo misia o tau Filipi. Mulmuli whimai o tusi ai ina ia whaatele ina le alofa o Filipi. Wai ai le alofa o Filipi. Mai leo le autu o le tātou la unga ni neia fiafi. O le mana onga whapitoa I le atua mo le kare sia e ala I le tataru. O le mana onga whapitoa I le atua mo le kare sia e ala I tāsanga. Mai tani tonu o le se hata fwoi nā o le whi au le neia fiafi. Mo le kare sia mulmuli
ale tua lungo le panet. Le kare sia le whebaya, le whalinga suma lua no whai koe suma fitu. Ua ita fo i tā rako i whawhine o na matua i le tau le taua mai nā tō toi o lana whanau. O e o tausi pola inga le tua, ma ua tā ofi le mau ia Iesu Kiriso. O le vaenga mo bua o le tātou rau. Whe mai ia whaatupu te le inga le alofa. Our love should be plentiful. Ia whaatupu te le inga le alofa. O le kalesia le Filipi, ai whai tau le Filipi e whaara, whai kosu lima skuvani. O lo whamatala mai ai, le alofo le kalesia le apostolo Paulo, au iai Makedonia. E o ai taimi le whalpipui ai Roma, o a watu lama me alofa i a Paulo. Lono wiga, e sila fia e Paulo, le alofo manama le leio le kalesia leo. E fōa i mea, e fai mea rofa, e le ngata i le, e fai mea fia. Lono winga. O lo i ele rofa i Filipi. E wha mea nā pui oi maa. O lo i a tātou le rofa. Ai o le mana ongo le wha au le tae au, le a fiafine le. Ia wha tupu te le ina. Ia lea. Wha tupu te le ina le rofa. E wha te whea wha tupu te le ina le rofa o le tu. Si la fia. E te le tu i ngā rofa. O le rofa le mana o le apostolo Paulo e au mai o le ngata i a Filipi te mutona i au oima o le rofa. E wha matala mai ai le rofa o le tua i a oima. Le rofa moni o le tua. Le rofa o le tua. Ina ia wha tupu te le ina i tonu o le kalesia. O le ala le rofa. Ai whai tau le mātai o le lima whai koe whātoru se o le whawha. O i o lo whamatala mai ai le rofa le manau le apostolo Paulo. Ina ia tupu tere tu tonu o le kare sia i Filipi. O le rofa le o le tua. Mai mātai o le lima whai koe whātoru whai koe whasu wha. Lau whai tauina. O tau whaalongo na whai mai, ia e alofa hatu i le lua tutua oi, a ia ino i le o ita mai i atu e. Ai au te whai atu au i atu o tau, ia o tau alofa hatu e o ita mai i atu o tau, ia o tau whamanui atu e o whetu mai i atu o tau, ia o tau wangana i atu e o ino mai i atu o tau, ia o tau tano foi, mo e tua e fua mai, ma whasa wa mai ate o tau. O le rofa le mana o le apostolo Paulo. O le rofa wha a kape, o le rofa le esi tua oi. Ai sea, langa e tēle ma tēle le toi ngā rofa. E ma whai anu rau ngā atu i ate o tau, ai o te le rofa. E ma fai o la e fai o mene nei, mo le ngā luenga le tua, ahe te le ramona le rofa. A le rofa le mana o le apostolo, to toi tu tono le kalesia, o le rofa wha akapu. Fai mai a ika mai, a rofa hatu ia. A anga le anga mai, anga le lei hatu ia. A tua i fua mai, te talo ia. Te sila i le rofa o le tua. Fai mai, e lua vaenga o le rofa o le o te mana o te sila ia. Fai mai whamtara matus pa ia. A ita mai, a rofa ia o le ita. O le whetu o le ino o le tuai fua o le whasau gama. O le whaamaene o le marosa tau. Ia laka sa wame. O le ita, o le whaamaene o le marosa tau. O le whetu, o le ino, o le tuai fua mai o le whasau mai. O le mana ongarane o le apostolo Paulo.
ina ia to tōtoro le kalesia, le alofa le na alofa mai le tua ia to na. Le alofa le fai mai o le wha vai na le alofa o le maro le tua, o le alofa. Wha manuia, wha mangalo, aga le lei, tano. E lua fai ngā maro le ia. O le wha ngā maro e wha vai le ita, ma le wha ngā maro e wha vai le alofa. Ai fai tau le momori o ane fai ue lima lon fai ue sumo le ima. O lo wha matala mai ai, i tu ai ngā fai ngā maro. Lea o wha maro atu le fiafi le. O le alofa wha vai le maro le tua. O le ika wha vai le maro satana. Wha manuia, wha mangalo atu pe ai te mai ala le atu pe atu ai fua mai. Te talo atu pe a wha asawanga. Ka maila le feso le ora sulu mai a wata to tele o tau tangata a oli sili pa fai pule mali o le poliuri o le neila lang a to manganga le I mea o ni lang si e rofa le tua I hatu e ma nga o I o tato o le pale li o na ngā ai ino le tua I ang sana fa maila tato tele o tau matangata a o li ma fai pule. O le kare sia a satan. Le alofa na o le tua. E ino le tua le amsala. Ai alofa le tua I lana fuafuanga. Mai leo le fai upura ma te uli ma fa mai. Ina ia fai o tō ma ta li o le tua. Se alam sabi. Ina ia fai o tō mahatali o le atua. O marao le te sila fai ngā malo ia. O fai ngā malo o le te ia. A fai o le ita. O le te fai ngā malo satan. Ai a fai o le rofa. O le te ia le kare sia le atua. Langa, walata lata mai le fia mai Yesu. E lema fai. O le tātou feitanga. Ai wow. A ia maua e tātou le alofa. Wa mote saroni e tolu la fai upa suma lua. Whama ia e whaatele. Fo ia le ri. Ma ia whaasirisiri o la tele alo o tolu alofa. O le tasi. Mata uma whapei o I mātou nei lau. I ate o tō. Si. Whama i o le mafuanga lea. Te whaarongo ma tātou mafuta, I matui na atu le kalesia. Tātou te tatalo mo le kalesia, ina ia maua le whiarwhanu. Ai sea, o le teo taimi, a tātou o e tua kako ki le whaika ki ngato I tua. Ai o malo I tono le kalesia. O I ngā, e te loai, le whaita ngai o le kalesia. Esa pesi. Ai ua I kua ke le ike ngaka I tua. Ai uma le tono le kalesia. Wa tupu ai le bevesi ma feita. Le mafuanga na whai mai e la apostolo Paulu. Ia tātou te talo mo le kalesia. Ina ia tu mau le whiarwhata. Amen. Ina ia tu mau le whiarwhata. Ina ia rofa le tasi ai. Ina ia rofa le tasi ai. A rofa le tasi kalesia. Amen. Nā mo le rofa e amata ma tonu ai. Ale aisi a rofa tonu le ai. Ora e saufu e le tonu le kalesia. Ua tupu ole bevesi ma le whamisa. A rofa na una humo le whiau ta au nei. Ia to toi no fina ngalo mo roto. Le alofa ia suturiso. Le alofa ia esi futua oi. Amen. O le alofa. E lema whai o le tātou vivi e atu I leto. A tū tātou le whaitanga. Te misa wā mele mo Yesu. Vai ngai lua o le tātou lau. Ua le ngata I nei alofa. Ai whai mene vai ngai lua. Ia e loa le leine atua. Ia e loa
accepted. No ina, ia mama, ia e loa le. E le ma fai ora tātou alo lofa haku le atua. Ai fai e tātou lang sala. E le ma fai ora e lofa e lo tōrua. Malau whanau, ai fai e so tōrua. Si, so se tangata e anu le atua, ia mana malama le lei, ia o ngai loa le lei, le whina nganga le atua. E le ma fai ora tātou o i sā i le tua. E vai tau tu sila ia kokoro fai pasu, ia kokoro fai pasu su fast food. O le poto, i loa le lei, e lua i toi ngā poto. O le poto mai le larolangi, le hea o ina ai tātou. Le poto le te arua i le ao, knowledge. O le poto le wai loai whaun whasa. O le poto le wai loai whaun whaleo. O le poto wa o ina. Ai o le poto ma le ngā e tau o le wisdom. O le poto ma mā mai le atua. Ia ko pe tonu su fasu ono le fa. Ai eiso tani ona e fai tauna i ai. O mea i atu lai mai. I le poto whare la rangi. Ma tau a manisa finau le ama pero fe awa wai. O le poto whate moni. O le poto le nā, ua sauna tangata ma mai tono le kālesia. E le whaola ina e le liua. O le mevesia i leo le kālesia. E leo se poto mai ngā, o le poto mai le rangi o ina le rangi. O le poto mai a satan. Ai o le poto ma mā, o le poto mai le tua. Ia ko pe tonu lo fai kwa sufitu pa mai. O le poto e file mu. O le poto e hanga malu e lo tu maulana. E alofa e fua mai i ngā ruenga le nei. E le alofa whaapito. E le whaatanga alofa. Ai alofa mutu. Whawhonga fwe nā oi le alofa. Si, e le ma whai o na tātou ala langa atu i le atua. Ai whai e tātou le angsa. E sa besi. E whaafonga. E le ma whai se matua. O na mai atu o lai anga sala na whana. A lai atu e whai na sala. O le alofa ngā, o le alofa valea. O le alofa ngā tamutua whapea. Kua i pēa ranga o te alofa e la kama. But o le mana onga whea o te maa i e wha ngā na lama i la kama. O longa kari. O longa kari. E se mea ngaki whai. Mea ho inga e loa le leile atua. Si o le mafu anga lea le inga whapea ia whangawa le kare sia. Nanga e kewa ai o ai whai lang sala. Ai tu ai sia ranga kia lofa i lau kama. O kia lofa i lau waktari. Ai ahonga e loa le leifi ngalo le atua. O e ka ua le inga i whaole ngā ilo mkari o lo wafi. O la whaha. Amen. I loa le leile atua. O lona whina nalona whanau e tātou, i le upu moni, ina ia whai tātou ma whapolopolo. O lana lama mea na whai. Nā le upu moni, e tonu mea tau o le upu moni. O Yesu le upu moni. O le whiopai a le atua le upu moni. O le tula whanofo, o le mea moni. Tau whai tau le loma le tonu usfu. Whai mai. A wai le tawami o tunu ina sa tangata e tō tasi i ora luma. I ngā luenga le tūla whono. A wai le tūla whono e loa le iaile anga sala. Amen. O le tūla whono e le tawami o tunu ina i oi ngā o tūla whono. E tawami o tunu ina tātou le toto Yesu Kiriso. E whaoraina e tātou ia Yesu Kiriso. E le whaoraina e tātou le tūla whono. A le ala ngā le tūla whono. O le tūla whono. O le lofa le tua ia te oema. Ua mai ina ia e loa le leile ang sala. Amen. Ina ia e loa le leile ang sala. E se whono tūla whono le tua. Le tau mai ia te oema.
aua te ngaoi, aua te mulilua, aua te pepero, aua te fasio tagata, aua te ifo se tua ese. Aia e mana tua sa pati o le tua. Le lofo le ngao le tua o tamba i wa mai le tua la foro. Ina ia tamba ia toi. Au mo le ngoi, au mo le whamwai. Ina ia tamba ia toi. O le fina ngano le tua. E le manao e fai le tātou nasa. Amen. Misilo e feso e fast tolu sulu fa. Fai mai, se tātou atu iai, tātou umalama male no tumatasi, i le whautau tā, male lore nei o le hano le atua. Ina ia whai matangata matua, ia o le fua le o matua, e ta tau ma le tumu Kristo. Ina ia le to e tamani nei, tātou o le whilafua ina e peo peau, ma fe ave ina matangi, umalama o matau, i le pepero tagata, i tonga whiti leanga, ua saunia e whaase sea, a one na tātou i loa le leile whina ngalo le tua. O ngāne, o na tātou whaia leo mea, e whina ngalo e le tua. O na tupu aile o le tagata matua. Ai sea, o wha tupu ina i tātou i le poto mai le tua. A one ina e matua, ma e loa le leile tua, e te le toi a mea o e ma o ni tamani ni. Amen. Tau te sila fia a tātou le kalesia. O le tele ma tele o tangata sa tamani ni. Ua le to e tamani ni. Ua vea ma tangata matua. Ua tupu tele o la tau fatu tua. Amen. Ai sea, le anga ua la tau loa le fina ngalo le tua. Amen. Naka ole, e ana ona, tamani di tātou, ole tātou le loa le leo le tua. E sau ale si tangata mana me pepero, anu matu ai mataita. Amen. Ai sea, e leo maua, e leo tu mau lo i loa le tua. A toa ma le whautauta. Mai le peru le lima su tolu fai su fafa mai. A wā o i la tō uma o whāsusui na sua susu. E le a ta mamai la tō i le upo le ame o tō. A wā o tama mea me la tō. A o mea a ano ma e ma tutua ia o i la tō wa ma sani o na la ngona ina wā o so ina e i loa ai le lei ma le leanga. Amen. O mea ano le ato na whio pa ia le atua. E awa so ina i oi mau. A soruru sa pati. O na o leo, ina e na mona leo. O na o role o le lei mana lea. Amen. A hone na tātou sa i ili le upo le atua. Whai mai kutanga tuspa ia. A peo na e sa i ili le o roa. A whapeo na e sa i ili le o loa. A whapeo ngana sa i linga tātou tuspa ia. O na ale, o na tātou loa le lei ai lea. O le mea le lei, ma le mea le anga. Alanga sa wame. I loa le lei le atua. Si? O le lofa. Aone na i atu oi maa le lofa i le atua. Ona e loa le lei leo le fina ngano le atua. O le fina ngano le atua, ia tātou alolofa le atua, ia tātou tu ese la msala. Ina ia e loa le lei, le mea le lei ma le rana. O le whautauta. E toa tele tangata, e hele poto, ai le aise whautauta. Amen. E tele tangata i tolo le kalesia, e ele poto ai le ai se whautauta. Ma fuanga na sua tu e tātou ua tele na o tu aisia. Wai loa le leile o kumoni, ai le ma whau le leile. E anga ka wai a ola inga e sue.
Ao ina tātou sue le awhionga pa ia le atua. O nei loa le oema, o le lei mane lea. Mai le whai upule se fulfai, asia, ina ia masino ia te o tau mea winga se ese, ina ia mea o tau, ma e wha maoni. Ma le tau nanga ina pea au i le aso ke riso. O a mea wa eino. Wai ati oe nge ina lofo, wai loa ina lofo le tua. Wai loa ngai, wai loa le lehi le fina ngaro le tula, le tua e hana le tula fono. Wai ati oe le mātahana, wai ati oe le whautauka, o mea ia, wai loa le lehi. Ala ia, ina ia veauto, ma e whamahona. Roma le losu lo fai wa e loa foi no finangalo o masino foi ate o e mea unga ese ina wa awa ina o ile tula fono le tua o le tula fono o le lofo na o le tua mai lo le mai tolo le tato la unga le nefia ia moni le lofo ia moni le lofo la mai tele to nga lofo. Our love should be pure, sincere, without wax. La retene ma teleka to foi ba o que lo foi a joy. A esse anela foi tu. Amen. Our love should be pure, no winga e ka kawa ma ma le rofa. Without wax. Quando eu acho ia, mo meu potter. La ku ke faya meio afo me ku si ole wax na i ku de e fa la mole a un la o fa la mole o ma ave le ai ile la pe ese pu ko pe ese ni makai kai o ma mai le ko wax mo ko fai va le e fa pe nga foi o ma o fai o le lofa mongi e ka ko ke baba ai o ha me na ka amen fa mai le o ma suma lu fa ko i au o le fatanga lofa au o le fatanga lofa ai a mau e ka ko le lofa moni o le e ka si uso o le si foi fe o le sto inga. Alo famoni. E ma fai au e fai ko ki alo foi o uso le. E ma fai ga e fusi ro uso. A esse an mera e fusi. Amen. Alo fa ta alo fa. Ele esse alo famoni o ia. Le lo fa pio le lo fa yupa. O yuta o le fa laka. O yuta fa te inga le fa ola. O upo le kuspa ia fa mai ua pā. Ua masaa mai whawhanga. E leo mea upo le atua. Le mea ngā o le karaka mō whālta inga le ni whaura. E ko whiangi au whalaka i tongo le kare sia le atua. E ko whiangi au whakangaro lofa i kongo le ngā wenga le atua. Alanga sa wame. Ia moni lo lofa. Our love should be pure. Alofa moni. Pe ona lofa mai e tātou tua mai la. Mai leo ke te Saronia le lima le futu mai ia ato tōna whapaina o tō ele atua. Lava e ona manuia. Ia tausia lavaro o tō nganga ato. Ile male loto whapaina le loto. Atoa male tino whapaina le tino. Ile matau le amaina. Ne i tau le amaina. Ile a fio mai o no tātou o ni o Yesu Kiriso. Amen. Le kale sia le tu. Ia moni na mole rofa. Mai le vai vai faru tātou lau. Aisea. Ina ia vi ia haideri. Ina ia vi ia haideri.
Our love should be purposeful. Glorify God. E iai mawhanga Paulo. So se mea nga te whaia le ekalesia kusi ai. E iai mawhanga. O mea umai whaia la apostolo Paulo. E whai ina ia vi ia ina rin. E whape ngā whai oe maawala o nanga tono le ekalesia. Tātou te whaia mea e le vi ia ai tātou. E le tau lei ai tātou. Ai vi ia ina rin. E vi ia ina tua. Aongi nga ia te oe na rofa. Wa e lole le tua le fina ngalo le tua. Wa ia te oe le whau tauka. Wa ia te oe mau le rofa moni. O ngā vi ia ai leo le tua. Glorify God. Mai leo ange suli ma whai pui warwhai. Ia vi ia o tamai le nei mea. Pe a tau fua tere mai. Fua mai le rofa, fua mai le lole leo le tua. Fua mai le whau tauka. Fua mai le rofa moni. O na whai ai leo o tau mau so. Wa moko ni to sepulu ana whai pui tonu sumatas whai mai. O le nei. Pe tau te ai. Pe tau te inu. O se tasi tau mea lava tau te whaia. Ia o tau whaia me omala. Ia vi ia ai le tua se ala se amena. E kare sia le tua. A onge nga ia te oe le rofa o le tua. Wa e loa le lei le tua. Wa ia te oe ma le whao tauta. Wa ia te oe ma le rofa. Le rofa moni. Tātou te whaia nei mea umala. Ina ia vi ia ai le tua. O le tātou rau, ngā mo uma tātou rau. Mai leo le, mai ngā mo mua ia whaatupu te reina le rofa. Lua, ia e loa le lei le tua. Tōru, ia moni le rofa. Wha, ina ia vi ia ai le tua. Our love should be growing, knowing, and showing. Ia inga o le tua. E ai le whaktaranga. Sa ofisilingia ai. Ka tai lea sa whaia wharsami ka kumako ki roku ai. Sa ofisilingia. Ai sea ela mea e alai o a e ki nganga e wharongo tangata. E ika e ate oi. E tele tangata. E te whaia iai mere nei. Ai rā tau te tau i mai ao e nea. E tēne ma te leta ngā te whaifa matara. Ma whaifa o punga i ato oi. Ai e te aloa whaia. Whai mai lau tāna. Ta ilea i ata. Whai mai George. Ia aua lama. Nge i whiu lo rofa. Se ala masawa me. Aua. Aua nge whiu le rofa. E ika mai rofa e. Ngi mea le lenga e whai ai e tau i mare leanga rofa e. Aua nge whiu le rofa. O le fisirina. O whiu le rofa o Yesu o ema. Ele o whiu le rofa o le atua. Tātou te se sēr te lo kai. Tātou te anga salam kai lo kai. Ai o rofa mai bere tu. Ai o le mana o. Whai mai, e ele kai me ko sā i le atua. Ai onge whiu ka o rofa. Le rofa le ngā whiu mai ai e swai mai whakalanga. Yo angi tonu whai pasifu mana. A wamu whapea lava o na rofa mai le atua le lara. Wa ia awina mai ai lo na pele totas. Ina ia le whano setas. E wha atua tua i ate. Ai maua ia. O le ola e whawa. Te le ina le arofa. Ia e loa le leile atua. Ia moni le arofa. Ina ia vi ia ai le atua. Sua fo Yesu. Amen. Lo mātou ta māpa i ai o le whio le lata.
e vivi ma whawhitai o e lo mātua tua i lo lofa o wanga nei. Whawhitai lo whio pa ia o whaamama mai ia te mātua. Nei ia whātuku te reina lo mātua lofa, e o e lai lofa mai ana. Ia mātua loa le lei lo whingana. Ina ia whātuku te reina i mātua le whātauta. Ina ia maua i mātua le lofa mona. Ina ia whai o nei mea umalawa ia vi ia ai o e lo mātua. Ia o e lo mātua tua. Vea ua whiopa ia e whātuma wina ai mātua. Se o le aso e te awhio ai. Whaanuia le whaafonga ro. Ino swafa isu keriso, o le wala au whaafutai tue nei. Amen.